Уӕ изӕр хорз, зынаргъ телекӕсджытӕ, базонгӕ ут нӕ бӕстӕ ӕрцӕугӕ цаутимӕ комкоммӕ эфир информацион рауагъд абон, студийы Гӕбӕраты Иринӕ. Абон Чъехы хъӕумӕ ӕввахс быдыры ссыгъд хус кӕрдӕг. Цыбыр рӕстӕгмӕ зынгсирвӕзт рахызт сосӕ фӕндагмӕ дӕр ӕмӕ тасдзинад сывзӕрын кодта бӕлццӕттӕн. Уымӕ гӕсгӕ Цхинвалӕй Дзаумӕ фӕндаг ацы бынаты рӕстӕгмӕ сыхгӕдтой. Развӕлгъау информацимӕ гӕсгӕ зынгсирвӕзт кӕйдӕр ӕбӕрнон ахасты фӕстиуӕгӕн. Ошетайкаджы кусы фондз пожарный расчеты, то есть жавы част нӕхъӕнӕй сты иууылдӕр. Чъехы хъӕуы мӕнӕ хӕсыстыр возгораны исты заправка алыварс. Второй частӕй иу пожарный расчет нӕхъӕн личный состав сты иууылдӕр уыдон дӕр уым. Ӕмӕ ноджы первый частӕй вокзалы дӕр спривлекать кодтам иу пожарный расчет. Мӕ уыдон дӕр сты в целом задействование силы 20, приблизительно 20 человек. А спецтехника 5 пожарных расчетов. Тыллӕгӕфснайд ӕрцӕудзӕн афоныл ӕмӕ сӕ фыдӕбон ӕнӕхъуаджы нӕ фӕуыдзӕн. Райгондӕй дзурынц Къостайы хъӕуы зӕхкусджытӕ. Уыдон ацафон сӕмбӕлынц зындзинӕдтыл, ӕфснайӕн техникӕ сын кӕй нӕ вӕййы, уый тыххӕй. Ныр хъӕууон хӕдзарады министрады руаджы ацас проблемӕ иуварс ӕрцыд. Фермертимӕ ныхас кодта нӕ уацхӕссӕг Кокойты Анжела. Къостайы хъӕуы сӕ тӕмӕны сты быдырты ӕфсирон тыллӕг ӕфснайӕн куыстытӕ. Ацы аз хӕдзарады фӕллойгӕнджытӕ байтыдтой 300 гектары бӕрц зӕххытӕ. Сӕ фылдӕр хайыл байтыдтой мӕнӕу ӕмӕ хъӕбӕрхор. Хъӕуы хӕдзарады министрад Цхинвалы районы зӕхкусджытӕн рахицӕн кодта ӕфснайӕн техникӕ. Фӕлӕ цӕмӕй куыстытӕ фӕрӕвдздӕр уой, уый тыххӕй ма уӕлӕмхасӕн комбайнтӕ ракодтой Цъинагарӕй дӕр. Ныридӕгӕн уым кӕрдӕн ӕфснайӕн куыстытӕ фесты. Ӕдӕппӕтӕй ӕкосисӕм наш по республике уборка задействованы уыдис ис 11 единица уборочный техника, в том числе задействованы сты мӕнӕ кӕсы комбайнтӕ балхӕдтам фарон мӕнӕ лӕвар кӕсы комбайн бакодтой уыцы комбайнтӕ басӕттӕ сты мӕ ерын райдыдтой ӕфснайын Цъинагары абоны бонмӕ Цъинагарский зона кӕй хонӕм, уый Усырдыгӕй схъӕутӕй уым ӕфснайд ӕрцыдис бӕрзӕйвӕччӕгӕн-иу 1300 гектарӕй фылдӕр. Зӕхкусӕг адӕм ӕрвылаз дӕр бакусынц сӕ быдыртӕ, байтауынц хойрагон культурӕтӕ ӕмӕ фосӕн алыхуызон кӕрдӕг. Фӕлӕ сӕхӕдӕг куыд зӕгъынц, афтӕмӕй сӕ бафснайыны рӕстӕджы сӕмбӕлынц зындзинӕдтыл, кӕцытӕ баст вӕййынц ӕфснайӕн техникӕимӕ. Ирагропромсервисы сӕргълӕууӕджы ныхӕстӕм гӕсгӕ, ацӕугӕ ног комбайнтӕ кӕй балхӕдтой, уый ацы аз бирӕ бӕрцӕй хорзырдӕм бандӕвта ӕфсирон культурӕты тыллӕг бафснайыныл. Бирӕ мӕнӕ енце сарӕзтам уступкӕтӕ, цӕмӕй сӕ хойд ма фесӕфа сӕ тыллӕг. Мӕ цин кӕрдӕм, фӕлӕ нын договорти фест предоплата на 100%. Нӕ механизатортӕ тӕригъӕд сты, мӕнӕ або кӕсахӕм тӕвды кус иу кӕн, мӕ мызд дыууӕ мӕй ӕртӕ морайсай. Мӕ даже фылдӕр уый у тӕригъӕд. Уым та нын иу аххосӕгтӕ фермертӕ сӕ цӕцӕни бафидун, сӕ фиддонтӕ, уыдон нӕ фидынц афоныл. Мӕ мӕ фӕнды зӕгъын, курӕг цӕ дӕн, афоныл ӕрбахӕссӕд цыдӕриддӕр цы хӕстӕ и, цыдӕриддӕр сын бафидӕйнаг и, мӕн сӕ бафидӕд. Сервизӕн уыдон частные не сты, мах стӕм хозрасчетная организациямӕ, куыд нӕ ӕрбацӕуӕм, мистеровтӕ исӕм. Ӕфсиронты тыллӕг ӕфснайыны куыстытӕ Къостайы хъӕуы быдыры фӕуыдзысты ацы бонтӕ. Цъинагарӕй сӕм техникӕ кӕй ӕрбакодтой, уый фӕрцы фермер Хуыбиаты Васили куыд дзуры, уымӕ гӕсгӕ быдырты тыллӕг ӕфснайд ӕрцӕудзӕн афоныл ӕмӕ йӕ фыдӕбон ӕнӕхъуаджы нӕ фӕуыдзӕн. Ӕнӕмӕнг у, цӕмӕй мӕнӕу карст ӕрцӕуа, цалынмӕ ӕгъзӕлын нӕ райдыдта, уӕдмӕ. 10 гектары люцернатент, 8 гектары мӕнӕу, ма 5 гектары та экспорт. Мӕнӕ херыны сулӕфыдыстӕм, райсом мӕнӕ мигъты хсӕнӕй худ куы ракӕса, хафта сулӕфыдтӕ ссӕуындӕй. Быдырты ӕфсиронты тыллӕг цы ног комбайнтӕ кӕрдынц, уыдон сӕ куыст ӕххӕст кӕнынц цырддымтӕй ӕмӕ архайынц тыллӕг рӕстӕгыл бафснайыныл, цалынмӕ хорз боныгъӕдтӕ кӕны, уӕдмӕ. Тыллӕг ӕфснайӕн куыстытӕ райдыдтой Знауыры районы быдырты дӕр ӕрдыппӕтӕй ацы аз республикӕйы хъӕуы ӕркӕрдын 3000 гектары. Ацы нымӕц та фарон азмӕ абаргӕ у бирӕ фылдӕр. Кокойты Анжела, Чехойты Альзина, Цхуырбаты Вера, информацион рауагъд абон. Хуссар Ирыстоны адӕмон ахуырады къабазыл ӕрцыд уӕззау зиан. 93-аздзыдӕй йӕ цардӕй ахицӕн нӕ республикӕйы адӕмон ӕмӕ Уӕрӕсейы Федерацийы сгуыхт ахуыргӕнӕг, нӕ республикӕйы ахуырады кадджын кусӕг, Ленины ӕмӕ Кады нысаны орденты кавалер, нӕ кӕстӕрты бирӕ фӕлтӕрты схъомылгӕнӕг Джиоты Федоры чызг Мария. Мах дӕр нӕхи ӕмӕ нӕ телекӕсджыты номӕй мӕсӕлӕй зӕгъӕм зианджын бинонтӕн. Дарддӕр кӕнӕм информацион рауагъд. Царциаты Калак, уымӕ рагӕй фӕстӕмӕ цымыдис кӕнынц нӕ ахуыргӕндтӕ. Сӕ ивгъуыд базоныны нысанӕн ныртӕккӕ ацы бынаты кусынц археологтӕ. Экспедицийы уӕнгтӕ зындзинӕдтӕм ӕнӕкӕсгӕйӕ архайынц зӕрдӕргъӕвдӕй. Алкӕй дӕр цымыдис кӕны Царциаты хъысмӕт, ӕмӕ уымӕ гӕсгӕ сӕ архайд дӕр у фӕстиуӕгджын. Археологон экспедици Едысы ӕфцӕджы галиу фарс ӕнӕхъуаджы нӕ райдыдта, уымӕн ӕмӕ астӕуккаг ӕнусты ацы бынат уыд Царциаты калак. Сахар дзы кӕй уыд, уый зынгӕ дӕр нал кӕны бӕлӕстӕ ӕмӕ къутӕртӕй, фӕлӕ сӕ быны ис диссаджы истори. Ам баззад хӕдзӕртты бындуртӕ. Сӕ дуртӕ арф ацыдысты зӕххы бын, уый та ууыл дзурӕг у, ӕмӕ ацы бынаты цард тынг раджы кӕй банымӕг. Ныр ам археологтӕ сывӕрдтой цатыртӕ ӕмӕ сын разӕй ис бирӕ куыст. Цалдӕр бонмӕ экспедицийы уӕнгтӕн бантыст кӕддӕры хӕдзары бынат расыгъдӕг кӕнын алыхуызон къутӕртӕй. Ныр ӕй хъӕуы арф скъахын ӕмӕ лӕмбынӕг басгарын. Археологон къӕхтытӕ кӕд ам нымад цыбыр рӕстӕг йеддӕмӕ уагъд нӕ цӕуынц, уӕддӕр бантыст ссарын дуры ныцъӕлтӕ ӕмӕ стӕджытӕ. Уый та ууыл дзурӕг у, ӕмӕ раздӕр ацы бынаты кӕй уыд цӕрӕн хӕдзар. Археолог Дзаттиаты Русланы ныхӕстӕм гӕсгӕ раздӕр ам цардысты царциатӕ ӕмӕ сӕ фӕстӕ цы фӕд ныууагътой, уый та ныр хъӕуы рабӕрӕг кӕнын. Дуры ныцъӕлтӕ ӕмӕ стӕджытӕ ссаргӕ фидарӕй зӕгъӕн ис, ӕмӕ Царциатӕ кӕй хонӕм, уыцы адӕм кӕй дардтой фос ӕмӕ кодтой урсаджы куыст, дзуры археолог Дзаттиаты Руслан. Бирӕ къахтон ам. Ӕмӕ-иу йӕ цурхӕм дӕр скъахтам ӕмӕ дуры ныцъӕлтӕ иу бӕрц уыди мингӕйттӕ. Цыма сӕрдӕм хӕлдтой дӕр. Хӕдзар цы хъуамӕ разына, хӕдзар ныккалди, басыгътой, адӕм алыгъдысты, цы дзы хъуамӕ. Мигӕнӕнтӕ, хъӕдын мигӕнӕнтӕ уӕд басыгъдаиккой, стӕгӕй басыгъдаиккой. Уӕлмӕрд нӕ зыны. Чи уыдысты Царциатӕ? Ацы фарст ӕнусты дӕргъы дисы ӕппар историктӕ ӕмӕ археологтӕ. Бӕлвырд у иу хъуыддаг, уыдон кӕй цардысты Едысы хъӕуы. Цардӕмгуылфӕн кӕй кодта, уымӕн ӕвдисӕн хӕстӕг сӕм цы аргъуан ис, уый, ӕмӕ сӕ фӕстӕ цы мигӕнӕнтӕ ныууагътой, уыдон дӕр, се хсӕн рагон ӕхцатӕ дӕр. Царциаты калак кӕй хуыдтой, Царциаты калакмӕ. Ахӕм бынаты ис мӕ алты тынг бирӕ. Мӕнӕ такӕй хонӕм караванты цыдысты алты, да? Из Шелковый путь кӕй хонӕм, который шел Средняя Азия, мӕнӕ Кавказмӕ дӕр цыди. Мӕ насиет кӕсы, афтӕ йӕ ятъетылы зӕгъӕм, иуджы, иуджы хъуымӕсыдӕй цӕуты. Сӕмӕй ахызтой куы фӕлӕ фистӕгӕй чи цыди мӕн ӕви кӕнӕ бӕхтыл кӕнӕ стӕртыргъӕмӕ цыдӕр бафыстой. Уыцы монетӕ къавад монетӕ ӕхсӕзӕм ӕнусӕй датироваться кӕны. Ардӕм хуы кӕсыдӕр ходимӕ чидӕр хоста. Царциатӕ чи уыдысты, уый рабӕрӕг кӕныны нысанӕн Царциаты калак кӕй хонӕм Едысы хъӕуы, уым археологон къӕхтытӕ уагъд цыдысты раздӕр дӕр. Уӕд ам археолог Дзаттиаты Руслан ссардта катакомбӕ. Йӕ ныхӕстӕм гӕсгӕ мард ахӕм ӕгъдауӕй ӕвӕрдтой нӕ рагфыдӕлтӕ алантӕ. Уымӕй уӕлдай ма ам разындысты хӕдзарон мигӕнӕнтӕ. Афтӕмӕй зӕгъӕн ис, Царциатӕ алантимӕ ввахс кӕй уыдысты. Царциатӕ цы адӕм уыдысты, бӕстон бӕрӕг нӕу. Ӕвӕццӕгӕн йӕдтӕ уыдысты, ӕвӕццӕгӕн. Уымӕ сӕ нӕмттӕм гӕсгӕ, уымӕ гӕсгӕ Царциатӕ ирон хуызӕн куырттатӕ, афтӕ горӕттӕ, йӕдтӕ, Царциатӕ. Ерын дӕр адӕм куыд ӕндӕрхуызон нӕмттӕй Гуырдзы, Сомих, Тӕтӕр, Мӕхъхъӕл, Кӕсӕг. Фӕлӕ та йӕ та чи у, та? Царциаты ӕвӕццӕгӕн афтӕ кӕсы ирӕттӕ уыдаиккой. Ирӕттӕ ма уыцы рӕстӕджы алантӕ. Таурӕгътӕм гӕсгӕ Едысы хъӕуы адӕм ӕрцардысты Царциатӕ куы фесӕфтысты, уый фӕстӕ. Уӕдӕй рацыд ӕнустӕ, ӕмӕ ацы адӕм чи уыдысты, уый рабӕрӕг кӕныны нысанӕн дзӕвгар зонадон куыст цыдис ахуыргондтӕ ӕмӕ археологты хайадистӕй. Фӕлӕ нӕм абонмӕ дӕр Царциаты тыххӕй бӕлвырд зонӕнтӕ нӕй. Афтӕмӕй уыдон сӕ фӕстӕ ныууагътой бирӕ легендӕтӕ ӕмӕ ӕмбисӕндтӕ. Ирон адӕймаг истӕуыл куы фӕдис кӕны, уӕд фӕзӕгъы, мӕнӕ Царциаты диссӕгтӕ. Царциаты сӕфт фӕкодтой ӕмӕ ӕндӕртӕ. Фӕлӕ цавӕр диссаг ӕрцыд ацы адӕмыл ӕмӕ куыд фесӕфтысты, сарӕзта, уый абон дӕр бӕрӕг нӕу. Экспедицийы уӕнгтӕй алчидӕр зындзинӕдтӕм нӕ кӕсгӕ кусы зӕрдӕргъӕвдӕй, алкӕйдӕр цымыдис кӕны Царциаты хъысмӕт ӕмӕ архайынц уыдон тыххӕй историмӕ хъӕздыг зонӕнтӕ бахӕссын. Кокойты Анжела, Тъехты Джони, Харебаты Арнольд, Цхуырбаты Вера, информацион рауагъд абон. Июны мӕй тӕрккъӕвдатӕ стыр зиан ракодтой Дзауы районы фӕндӕгтӕн. Дӕттӕ кӕй раивдылдысты, уый фӕстиуӕгӕн фӕласта фӕндӕгтӕ ӕмӕ хидтӕ. Чеселты хъӕумӕ бахизӕны цы хид ис, уый дӕр дон ныппырх кодта. Афтӕмӕй хъӕубӕсты цӕрджытӕ ӕвзӕрстой зындзинӕдтӕ. Фӕлӕ ныр проблемӕ иуварсгонд ӕрцыд. Районы администрацийы цӕрӕнуатон-коммуналон хӕдзарады тыхтӕй йӕ бынаты арӕзт ӕрцыд ног бетонон хид. Цӕрджытӕй бирӕ хъӕстытӕ ссыди, цӕмӕй сын сӕ фӕндӕгтӕ сорозӕм, сӕ хид сын сывӕрӕм. Ма Еремӕ Чеселтгоммӕ росыдыстӕм дыууӕ доностӕу хид. Сорыстон, сывӕрдтон мӕ орыст фӕфӕуы, мӕнӕ обу хъуамӕ фӕуо. Хъӕу Цъомодмӕ дӕр фӕндаг алыг кодтон, соростон ӕй машинӕджы сӕу кӕронмӕ. Еремонӕм иннӕ цӕрджытӕ дӕр цӕуынц хъӕстмӕ, цӕмӕй цы сӕ фӕндӕгтӕ бодзӕбӕх кӕнӕм, алкӕ кӕсы хъӕумӕ дӕр ӕй бодзӕбӕх кӕнджыстӕм. Еремӕ хиды фӕстӕ Жобиты хъӕумӕ бахиздзыстӕм, уыдонӕн дӕр хъуамӕ саразӕм сӕ фӕндаг. Сӕ нывты ирдӕй равдыстой ӕрдзы рӕсугъддзинад, стӕй алыгъуызон архитектурон бӕстыхӕйттӕ ӕмӕ аргъуантӕ. Яранскы уагъдцӕуӕг пленэры хайад райстой нӕ бӕстӕйы нывгӕнджытӕ дӕр. Банысан куыд ӕрцыд, афтӕмӕй ахӕм пленэртӕ ахъаз сты нывгӕнӕджы сфӕлдыстадон размӕцыдӕн. Фыццӕгӕм августӕй 12 августмӕ горӕт Яранскы уагъд цыд пленэр. Уым ныр фӕндзӕм хатт хайад райстой нӕ республикӕйы нывгӕнджыты цӕдисы минӕвӕрттӕ Тыбылты Махар ӕмӕ Бигъуылаты Рудольф. Уыдон дыууӕ къуырийы ныв кодтой ӕрдзы хъӕбысы ӕмӕ архайдтой Кировы районы рӕсугъддзинад равдисыныл ӕмӕ сын ӕнтысгӕ дӕр бирӕ бакодта. Шершенчы байдайынц академиктӕ. Вот, вице-президент Российской Академии Бабыкин Андрей Леонидович алхатт принимает участие. Вӕййынц сгуыхт нывгӕнджытӕ дӕр, адӕмон нывгӕнджытӕ дӕр. В основном же сӕм байдайынц афтӕ ахуыргӕнджытӕ, нывгӕнӕн ахуыргӕнджыты афтӕ школатӕ куыд сты, ну, художественные школы, афтӕ ма нывгӕнӕн училищетӕ дӕр. Нӕ нывгӕнджытимӕ пленэры хайад райстой Уӕрӕсейы Федерацийы 20 регионӕй фылдӕр минӕвӕрттӕ. Нывгӕнджытӕн фадат уыд алыхуызон архитектурон бӕстыхӕйттӕ аргъуантӕ ныв кӕнынӕн. Бигъуылаты Рудольф нын куыд радзырдта, уымӕ гӕсгӕ ахӕм пленэртӕ сты ӕнӕмӕнгхъӕуӕг алы нывгӕнӕджы сфӕлдыстадон размӕцыдӕн дӕр. Мӕнӕн мӕхицӕн импрессионистон традициятӕ сты мӕ уды мидӕг. Мӕ сыл придерживаться кӕнын импрессионистической основы я вот тынг мӕйт кӕнын. Импрессионизм тынг уарзын. Мӕ пленэрмӕ куыннӕ сӕвай, уӕд кӕсӕй дӕн ӕрсӕвджени уи. Ӕмбисонды уырыссаг нывгӕнджытӕ уыдысты Серовӕй, Репинӕй ранымайгӕ, фӕлӕ уыдон дӕр бамбӕрц сты воздух нысӕнтӕ. Афтӕ ма пленэры фӕлгӕтты нывгӕнджытӕн уагъд цыдысты мастер-класстӕ, зынгӕ уырыссаг нывгӕнджытӕ сын кастысты лекцитӕ. Ахастой мын аргъуаны сныв кодтой мӕ мын ахастой, нӕ. Фӕлӕ вот мӕн ахӕм горӕт, мӕнӕ хъӕу цыдӕр афтӕ хӕдзӕрттӕ, хӕдзӕрттӕ уыдис ахӕм березовый рощатӕ дӕр, мӕхӕдӕг уарзын березовый рощатӕ фыссын нӕм, ахӕмтӕ дӕр ныффыстон. Вот. Фӕлӕ в основном цыдӕриддӕр уыдысты мын афтӕ архитектура. Яранскаг пленэру академион уымӕ ис уӕрӕсейаг нывгӕнджыты академийы патронажы бын. Пленэр ацы аз арӕзт ӕрцыд цыппӕрдӕсӕм хатт, ома уагъд цӕуы 2000 стӕм азӕй фӕстӕмӕ. Академион проекты статустӕ лӕвӕрд ӕрцыд 2013 азы. Черкъуты Регина, Гасситы Арсен, Ӕрсойты Зарема, информацион рауагъд абон. Балӕвар сын кодтой ӕцӕг бӕрӕгбон. Нӕ бӕстӕйы хӕдбардзинад расидыны бонмӕ Знауыры районы цӕрджытӕн Цхинвалы горӕты администрацийы культурӕйы управленийы хъӕппӕрисӕй бацӕттӕгонд ӕрцыд цымыдисон концертон программӕ. Аивадуарзджытӕ райгондӕй кӕй баззадысты, уымӕн ӕвдисӕн уыд нӕ исӕн къорд дӕр. Ацы бонты Знауыры поселочы уагъд ӕрцыд бӕрӕгбонон концерт, кӕцы ӕрӕмных кодтой дыууын ӕхсӕзӕм августы Республикӕ Хуссар Ирыстоны хӕдбардзинады бонмӕ. Мадзалы организатортӕ уыдысты Цхинвалы горӕты администрацийы культурӕ, фӕсивӕд ӕмӕ спорт управлени. Афтӕмӕй уыдон районы цӕрджытӕн ацы концерттӕй сарӕзтой хорз лӕвар. Афтӕ ма концерты рӕстӕджы ӕххӕст ӕрцыд зарӕг «Не воюйте с русскими». Донбассы цы ирон лӕппутӕ тох кӕны, уыдон фарсмӕ балӕууыны нысанӕн. Я очень верю, что наши ребята достойно, с высоко поднятой головой вернутся с операции «Донбасс» на родную землю Осетии и России. И все у нас с вами будет хорошо. Мир готов открыть пальбу. Все устои рухнули. Стерлось временем табу. Не воюйте с русскими. Вновь безумцы рвутся в бой. Ротами безусыми. Чтоб узнать прозрение боль. Не воюйте с русскими. Знауыры адӕм тынг рагонд ӕвӕдзадысты сӕ уазджыты аивадӕй ӕмӕ сын загътой бузныджы ныхӕстӕ. Нӕ районы цӕрджытӕ, хочу поблагодарить от имени нашего района, от имени главы администрации нашего района, заслуженного артиста Южной Осетии Тасоева Игоря Ефимовича. Аплодисменты, пожалуйста. Уважаемый Игорь Ефимович, если бы не было вас, не было такого молодого, талантливого коллектива. Отдельно хочу поблагодарить Григория Тасоева, сына Игоря Тасоева, за то, что он приехал поддержать коллектив своего отца. Огромное тебе спасибо, Григорий. А также Милену Икаеву, Дукаева Сослана. Огромное вам спасибо за то, что вы приехали в наш район. Артисттӕн бузныг зӕгъыны нысанӕн знауырӕгтӕ сӕхӕдӕг дӕр сӕххӕст кодтой патриотикон зарӕг. Фӕлтӕртӕ Хуссар Ирӕн ӕмдзӕдӕй цӕрӕм. Хъахъхъӕнӕм нӕ фыдӕлты зӕххытӕ, иумӕ ӕфсымӕрты цардӕй цӕрӕм. Бӕрӕгбонон концерты хайад райстой Тасойты Игорь, Дзукъаты Сослан, Тасойты Георги ӕмӕ Хуыгаты Сергей. Четхъоты Регинӕ, Остъаты Зауыр, Ӕрсойты Заремӕ, информацион рауагъд «Абон». Ӕмӕ кӕронбӕттӕны базонгӕ кӕндзыстӕм дын фыццӕгӕм августы нӕ бӕстӕйы боныгъӕды бӕрӕггӕнӕнтимӕ. Знауыры районы уыдзӕнис ирд боныгъӕд, уӕлдӕф хъӕрмад бон ӕртӕ, ӕхсӕвы 2 градусы. Ирд уыдзӕнис Дзауы районы дӕр, уӕлдӕф хъӕрмад бон 31, ӕхсӕвы 16 градусы. Ахӕм боныгъӕд уыдзӕнис Къуайсайы дӕр, уӕлдӕфы хъӕрмад бонӕй 27, ӕхсӕвы 17 градусы. Ленингоры районы дӕр ирд боныгъӕд, уӕлдӕфы хъӕрмад бонӕй 30, ӕхсӕвы 17 градусы. Ирд уыдзӕнис нӕ республикӕйы столицӕ Цхинвалы дӕр, уӕлдӕфы хъӕрмад бон 31, ӕхсӕвы 2 градусы. Ахӕм уыдысты нӕ информацион службӕйы бацӕттӕгонд ӕрмӕджытӕ. Алы бон дӕр нӕ царды уадзӕд хорз хабӕртты фӕдыл нӕ радон фембӕлдмӕ.